Miryango 12 y'Abanyisirayeli, ibibananiye baca babikuzanira wewe, kuko ari wowe ujejwe administration, ari wowe ujejwe intwaro ukoranye n'Imana. N'Uburundi rero turafise imiryango kandi tukagira n'intwaro, kandi n'Imana irahari, kandi twashize Imana imbere. Nuko rero haba intunganyo shasha, imiryango ishireho abakuru, abarongozi babo, abakuru, abantu b'abahumure, abakuru b'iyo miryango mu maprovinsi yose y'igihugu cy'u Burundi. Hanyuma rero abo bakuru bazoze baraca imanza, bacira imanza iyo miryango yabo, kandi ibibanani ivyo bikomakomeye baba ari byo baca baduza mu ntwaro, kugira ngo intwaro nayo ikikora ivyo vyabananiye bikomeye, hanyuma intwaro nayo iremuruke kuko iraruha bivanye n'uko ishera ibibazo vyinshi cyane. Reka rero abakuru b'imiryango bafashe intwaro, intwaro nayo yoroherwe mu bikorwa rero vy'iterambere bitanguriye mu miryango hasi, imiryango ironderana. Rero imiryango iyo bikora gute? Nico gicapo rero nzanye. Imiryango ironderana mu gukora ivyo bikorwa vy'iterambere, ni ukuvuga ab'Igitega baronderane n'ab'Imwaro n'ab'Ibubanza nabo mu Cibitoki, mu Rumonge, ni ukuvuga amaprovinsi yose agize igihugu cy'u Burundi. Ego ubu baragize, barahagabanije, mugabo ubwo buce burahari. Ko buhari rero, reka baronderane, abavumu baronderane, abahanza baronderane, ababanda baronderane, abezi baronderane, abatare baronderane, abenengwi baronderane, abanyakarama baronderane, n'abandi n'abandi n'abandi, hanyuma bigende neza. Bace bagiranira rero imigambi y'iterambere, bayigire hamwe n'abo bakuru, batora abakuru bazoba babarongoye, bazoba babitura ibibazo, hanyuma bigende biragenda neza, bagire n'amaproje y'iterambere. Hanyuma ibibananiye baba ari bo baha guverinema, ariyo intwaro, hanyuma nayo ikibandanya igikorwa cyabo. Nuko rero mbega iyo miryango n'ivyahe yogumana kandi n'ivyahe itogumana? Ivyo yogumana ni ibi bikurikira: imiryango yanyu ifise ibintu biyiranga, novuga mu gifaransa les qualités, yindi miryango idafise. Nk'ubu ndashaka kuvuga nk'ivyaranga abavumu vyiza cyane, ahubwo bakwiye gukomeza bakabikomerezaho cyane, bakabiha inguvu cyane. Nk'abavumu ivyabaranga, abavumu bari bazi guteka cyane, bari bazi guteka rwose indya ziryoshe, bari bafise ubwo buhinga mu guteka, kandi bari bafise ubuhinga bwo kubika inyama bateguye ku buryo zishobora kumara igihe kinini zitarononekara, kandi uko zimara igihe kinini niko zarushaho kuryoha cyane, zikagira akanovera. Bari bafise ubwo buhinga rero bwo guteka n'ubuhinga bwo kubika ibifungurwa bikaramba kandi bikaryoha gusumba. Kandi bari abantu babizigirwa bose, kandi bari abakozi bakora cyane. Nk'ibyo ni ibintu vyiza bakwiye gukomeza rwose bakabigumana. Hanyuma ababanda nabo bari bafise ibyiza bibaranga, bari bajejwe amategeko ibwami, amategeko ibwami nibo bari bayajejwe, kandi bari mvuga kuri. Ikindi bari abagwaneza, kandi bakaba abantu bubaha abakurambere. Ivyo ni ibintu.